Thailand has long been an adult playground for Western tourists. But when it comes to drugs, that's where the party stops. The 3 Australians were among several people detained during the raid on Thursday. For decades, this country has had some of the harshest drug laws in the world. Now it's shifting its hardline approach in a bid to empty jails and to get tourists back. But what does that mean for those on the front line of Thailand's drug war? บ้านที่เราเห็นโซนข้างล่างครับก็คือโซนจะมีบ้านพักยาทั้งหมดครับ And how are people getting their lives back on track after years in jail? อย่างเกี่ยวกับงานใช่ไหมคะหางานก็ยากไปทำอะไรก็ยาก I'm in Thailand, a country that has been almost entirely shut down since the start of the pandemic. Tonight, the country officially reopens bars and entertainment to locals and tourists. A lot has changed in 2 years, but one aspect of Thailand's reputation remains intact. What do you think of their sort of approach to drugs? Pretty like Bali. Yeah, you just don't do it. If it goes wrong with the police, it goes very badly wrong. But that's a reputation the country is trying to change. A first for any Asian nation, in June this year, Thailand legalised cannabis. ใช้อย่างผิดวิธีอย่าไปท้าทายอย่าไปสูบโชว์ว่าไม่ผิดกฎหมายแล้วก็โชว์ Touted as a plan to complement the wellness industry, a raft of cannabis businesses have popped up overnight. Nathan Feeney is a Bangkok-based legal expert who's seen countless foreigners banged up for drugs over the years. You know, we come from a place where this is the plot point of a lot of movies, right? You go to Thailand, you get involved in drugs, you get arrested, life's over, right? And now we've got these cafes here open, out in the open, in public, legally selling marijuana. So someone here walking out with a joint, what kind of jail sentence would that have gotten them 12 months ago? As a class 5 drug, you would have been looking at some sort of light sentence. It could have been 1 to 3 months perhaps. Potentially it could be up to 10 years for a marijuana charge, but that would have to be a pretty large amount. Yeah, so what are the legalities around this new weed law? If you're a tourist to Thailand, you can use marijuana, you can possess marijuana in a moderate amount, okay? You cannot grow it, so don't try that. What's a moderate amount? I would say anything under 100 grams, yeah. Highland Cafe is Thailand's first legal weed cafe. Here, a gram of Moby Dick or green crack will set you back about 14 Australian dollars. Catering primarily to locals at the moment, word is starting to spread about Thailand becoming Asia's answer to Amsterdam. It's pretty mind-blowing to be here in a store where doing this probably would get you locked up 12 months ago, and now it's being used to hopefully lure tourists back into the country. Before the pandemic, 20% of Thailand's GDP came from tourism. It is hoped this legislation will revive the crippled industry. Very high quality. And for the most part, or at least for this Japanese tourist, it seems to be working. I just rent a condominium there. Yes, 1 year. I will stay 1 year because bigger in Thailand. But for all the potential benefits this law brings, it comes at a time when the country is being flooded with more drugs than ever before.
Dateline has been given rare access to a group on the front line of Thailand's drug war. I'm on the Mekong River and we're heading into the Golden Triangle. So that's Thailand, that's Laos, and that's Myanmar. This border stretches over 300 kilometres and it's up to these guys to try and police it. The Pamawang Task Force is a specialist military unit targeting drug smugglers. เขาอาจจะจับได้เยอะแต่ว่าเขาอาจจะผลิตได้มากกว่าเป็นถึง10 เท่าถึง20 เท่าหรือ100 เท่า Lieutenant Guy is a 20-year Army veteran and a leader within the unit. What are you looking for on these patrols? ก็คือเราจะต้องสังเกตเรือที่เขาขนส่งไปมาเนี่ยเขาขนส่งอะไรก็เขาอาจจะใช้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศในการพักยาเพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถที่จะเข้าออกได้หลายช่องทางมากอาจจะเป็นประเทศพักยาแล้วก็ไปเป็นประเทศที่3ได้ครับ Many of the drugs moving through this region are destined for overseas markets like Australia. To prevent this flow, Lieutenant Guy and his team are battling traffickers on the river, mountains, and roadside border crossings. สวัสดีครับพี่ครับเป็นไงครับสบายดีครับ Hello, Pablo. พบผม Lovely to meet you. ก็สำหรับในการที่เราจะตรวจตามรถตามอะไรเนี่ยเขาเพื่อที่จะหายาเสพติดพวกแอมเฟตามีนพวกยาไอซ์ที่มันจะลักลอบเข้ามาในไทยนะก็จะตรวจมุมต่างๆตามบริเวณจุดอับอะไรต่างๆเนี่ยตามประตูตามซอกประตูอะไรนี้เผื่อจะมีการยาเสพติดที่กองกำลังผาเมืองของเราที่จับกุมได้เนี่ยก็จะมาจากฝั่งพม่าซะส่วนใหญ่เพราะว่าโรงงานจะอยู่ที่ฝั่งพม่าซึ่งห่างจากแนวชายแดนของเราเนี่ยไม่ไกลสักเท่าไหร่ A former hotbed for heroin smuggling, the region is now flooded with synthetic drugs. The most problematic one for Thailand is a meth pill called Yaba. In the first 7 months of this year, Pamawang seized 120 million Yaba pills, almost double the amount from last year. Are there any telltale signs in someone's character that makes you suspicious? ไปมาจะไม่มองจะไม่สบตาคนที่คุยด้วยกันเขาก็จะล็อกแรกตาเขาจะกรอกไปกรอกมาเหงื่อเขาก็จะไหล Seizures at this checkpoint are not uncommon, but the real battle against traffickers happens in a much more remote location. And Lieutenant Guy has offered to take us there. ครับที่เราจะไปนี่ก็คือจะเป็นฐานปฏิบัติการดอยช้างมูกซึ่งฐานปฏิบัติการดอยช้างมูกเนี่ยจะเป็นแนวรอยต่อของประเทศไทยกับประเทศพม่าซึ่งจะอยู่บนแนวภูเขาสูงครับซึ่งแนวนี้ก็คือเราจะไปประจำเขตรอยติดต่อที่อยู่บนแนวเขาสูงครับ We are now walking on the doorstep of some of the world's biggest meth producers. 70% of Australia's meth is thought to come out of this region. How dangerous is this work? อันตรายถึงชีวิตเลยครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าชุดเราเนี่ยไปซุ่มอยู่ถ้าชุดข้าศึกเนี่ยเขามีมากกว่าเราจริงๆถ้าไปตอนกลางคืนเราก็ไม่แนะนำให้มันเข้าเพราะว่าเผื่อมันเกิดฝั่งตรงข้ามเขาขนยากันมาถ้าเขาเจอแล้วเขาอาจจะยิงเรามาก่อน Just weeks before we filmed here, Pamawang came into contact with traffickers, killing 9 people and seizing 1.5 million Yaba pills. This dangerous and thankless job is even more infuriating, knowing the enemy is hiding in plain sight. So this village over there, what happened over there? ก็จะเป็นหมู่บ้านฟ้าขาวที่ใช้ในการพักยาคือเขาจะผลิตยาอยู่ในโซนของประเทศพม่าเสร็จแล้วเขาจะเคลื่อนที่มาบริเวณโซนหมู่บ้านข้างล่างนี้จะพักอยู่บริเวณนี้พักอยู่โซนบริเวณซึ่งมันจะเป็นหมู่บ้านหลักที่เขาใช้พักยาอยู่ซึ่งเขาจะทำการขนเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เรามีหน้าที่ดูอยู่ฝั่งเราแล้วก็จับเมื่อเขาข้ามมาฝั่งเราเท่านั้นนะครับเรามีสิทธิ์คือเราจะต้องทำทุกวิธีทางเพื่อไม่ให้ยาเสพติดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเข้ามาหาฝั่งเราทำได้แค่นั้นจริงๆครับ So do you think what you're doing here is having an impact on what's coming across the border?
เขาก็ทำงานได้ยากขึ้นครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะขายยาเพื่อที่จะซื้ออาวุธมาต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า The 2021 coup in neighbouring Myanmar has not only led to political instability, it's also resulted in meth and yaba being produced at extreme levels to fund the fight against Myanmar's military. This flood of drugs means it's cheaper and more available than ever before. And it's having a devastating impact in some of the most vulnerable parts of the country. ในช่วง 12 เดือนหรือว่า 1 ปีที่ผ่านมาการแพร่ระบาดของยาเสพติดเนี่ยมันหนักขึ้น จริงๆแล้วเราทำงานอยู่ในเกือบทุกภูมิภาคในพื้นที่ประเทศไทยนะครับแต่อย่างในกรณีของพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยเราพบว่าสถานการณ์ยาเสพติดเนี่ยมีความน่าเป็นห่วง Toon is the head of the Northern Substance Abuse Centre. ยาเสพติดที่ใช้คำว่าเป็นปัญหาที่ทำให้ผู้นำหมู่บ้านค่อนข้างที่จะน่าหนักใจนะครับก็คือยาบ้าคือเมทแอมเฟตามีนนะครับที่มีการแพร่ระบาดแล้วก็เยาวชนหลายคนเนี่ยสามารถเข้าถึงยาเสพติดเมทแอมเฟตามีนนี้ได้โดยง่ายดายนะครับ Community leader Mayor Vivon has been watching this epidemic destroy her village. Today she's called a meeting with local leaders to try and find a solution. In this village, yaba costs just $2 Australian. ในความเป็นผู้นำของทุกท่านนะครับทุกท่านรู้สึกเหนื่อยหรือว่าเซ็งกับเรื่องนี้ไหมครับที่ต้องมาแก้เซ็งไหมครับเซ็งไม่มีเนาะ Toon aims to empower locals like Mayor Vivon to tackle drug problems at a grassroots level. But he says Thailand's drug policy continues to focus resources elsewhere. ถ้าเกิดดูงบประมาณยาเสพติดในแต่ละปีที่ทางภาครัฐตั้งไว้เนี่ยจะเทน้ำหนักไปที่เรื่องของบุคลากรเป็นค่าตอบแทนสินบนนำจับเน้นไปที่ทหารเน้นไปที่ตำรวจเน้นไปที่งานของงานปราบปรามแต่ฝั่งชุมชนล่ะคนที่อยู่กับปัญหาล่ะอันเนี้ยภาครัฐกลับลืม Toon and Mayor Vivon have invited us back to meet a group of volunteers. Toon, สวัสดี hello. ครับฮัลโหลสวัสดีครับ Lovely to meet you. โอเค What are we up to today? วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมบ้าน3ครอบครัวนะครับเพื่อที่จะไปเยี่ยมคนที่ได้รับผลกระทบจากยาเสพติด They have offered to show us their village and the effects of abundant cheap drugs. เสี่ยงมากเพราะไม่มีเด็กกลุ่มเปราะบางเนาะแล้วก็ผู้ใช้ที่เคยใช้มาตั้งแต่อดีตข้าวคุกออกมาก็กลับไปใช้อีกแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่ใช้ก็คือเป็นคนใช้แรงงานแล้วก็กลุ่มที่เยาวชนที่เสี่ยงตอนนี้นะคะข้าวถุงหนึ่งพวกกำนัน She estimates that 80% of the households in this village have someone using yaba or meth, สวัสดีเจ้า with family often becoming the collateral damage. แต่ลูกแกก็ติดนะแต่ตอนนี้เลิกแล้วก็กลายเป็นคนละคนเลย เขาติดอะไรอะแม่ลูกแม่ตอนนั้น ยามา ยามาเนาะ ต้องรุนแรง ต้องอายุ14 จากอายุ14อ๋อ อายุ14กับ จน แกกินเอาจนเป็นบ้าไปเลยอ่ะแล้วป้าก็เลยเอาไปรักษาแกกินยาทุกวันกินยาทุกเดือน จนไปเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นหนูยาเพราะว่าประสาทแกมัน Not only does this mother look after a son with a drug-induced brain injury, she's now the sole carer for her granddaughter, Pramika. And how did you end up living with your granddaughter? เพราะว่าแม่แกติดยานะเจ้าติดยากับพ่อแล้วเลิกก่อนเพิ่นก็เอา
เป็นมิการมาให้ยายเลี้ยงตั้งแต่เล็กก็มีพ่องที่เราคิดว่ากลัวหลานเขาไปเป็นอย่างนั้นเนาะเพราะเดี๋ยวนี้ละอ่อนนี่มันไปตัวเพื่อนผูกกันเนี่ยเรียนสื่อเก่งก่อนแล้วตั้งใจเรียนนะไม่ต้องไปสนใจพ่อแม่เด้อพ่อตากับยายนี่ตากับยาย What impact have drugs had on your life? ไม่ชอบค่ะ ทำไมอะคะ มันเป็นสิ่งที่บ่ดีค่ะ เปลี่ยนค่ะ มีพ่อมีแม่ไปส่ง Nearly all the families in this village have been impacted by yaba. And many addicts from this region have found themselves jailed for a minor offence. Thailand previously considered anything over 0.375 grams of hard drugs trafficking, a charge that attracted a minimum 4-year sentence. As a result, 80% of the inmates here are jailed on drug charges. This hardline approach, coupled with the influx of cheap drugs, has led to a prison system running at triple its official capacity. Didi lives in Chiang Mai. She's one of the thousands caught up under this unforgiving approach. ถูกจับด้วยคดียาเสพติดชนิดยาคือยาบ้า 37 เม็ดนะคะตัดสินโทษอยู่ 2 ปี 9 เดือน The time in prison still haunts her. ตอนเข้าไปวันแรกเลยนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้อย่างเดียวคิดอยู่อย่างเดียวก็คือว่าใครจะดูแลลูกอย่างนี้นะคะมากผู้คนเยอะมากเลยค่ะอยู่ข้างในลำบากมากค่ะอยู่ด้วยกันนะคะไม่ต้องมีการทะเลาะแบบรุนแรงอยู่แล้วนะคะ Perhaps the biggest price, losing her 2 boys. How hard was it in prison being separated from them? ตอนแรกๆก็ทำใจยากมากค่ะลูกกลัวลูกขาดความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะนอนกอดลูกอยากจะหอมแก้มลูกค่ะทำไม่ได้ยากมากค่ะเธอทำให้ทุกข์ใจขึ้นทำให้ทุกข์ใจค่ะ With prisons at breaking point, the Thai government recently passed a law that cut sentences for low-level offenders like Didi. Minor offenders or people that just made a mistake. They had 5 tablets of ecstasy and they went to a party, or they were maybe farm workers or truck drivers that had a handful of yaba to help them get through the day. Instead of spending the next 4 years in a prison, they're able to look at this and say, okay, I can get on with my life. I'm not a drug trafficker. Legal expert Nathan Feeney says this law is already having an effect. Thousands of prisoners are eligible to be released under these new laws. So we have seen a big shift in the Thai government's thinking from just put everyone in prison who's involved in drugs, which I think by now most of us know doesn't work, to, okay, let's imprison the most serious offenders, those who are harming society, but those that have made a mistake, and they'll say, okay, let's give them a second chance. Didi knows too well that second chances are hard to come by. But she's determined to turn things around. Thailand is softening its hardline approach to drugs in a bid to lower prison populations and lure tourists back. But for inmates jailed under the former regime, the real challenge lies outside the prison walls. After serving 2 years and 3 months, Didi found herself in limbo after release. เสียดายโอกาสค่ะเสียดายโอกาสหลายๆอย่างนะคะสิ่งที่เราพล
ลาดไปแล้วใช่ไหมคะอย่างเช่นโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยมันยากมากอย่างเกี่ยวกับงานใช่ไหมคะหางานก็ยากไปทำอะไรก็ยากเพราะว่าเขาไม่เปิดโอกาสให้เราเสร็จแล้วค่ะ But there is one woman whose dedication to rehabilitation has thrown a lifeline to thousands of former inmates like Dee Dee. Looking good, let's go. สวัสดีค่ะแม่อันคือโคนพลานมาจากประเทศออสเตรเลีย Pablo, lovely to meet you. คือคุณแม่ที่เรียกว่าแม่นี่ก็คือว่าแม่ช่วยซัพพอร์ตทุกอย่างเกี่ยวกับการกินการอยู่ที่อยู่อาศัยตอนออกมาจากข้างในใหม่ๆโอ้ถ้าเกิดว่าไม่มีแม่ช่วยเนี่ยนะคงจะกลับไปที่เดิมอะค่ะคงจะไปเจอสถานที่เดิมๆอะไรแบบเดิมๆคงจะเป็นแบบเดิมๆอะค่ะอาจจะกลับไปอยู่ข้างในอะค่ะ Narawat, or Mum, is the former director of the Chiang Mai Women's Prison. She started this massage shop after watching women struggle to re-enter society after jail time. ไม่มีใครรับเข้าทำงานค่ะแล้วก็ทำให้เขากลับไปต้องโทษอีกครั้งอะไรบางคนไม่มีที่ไปไม่รู้จะไปไหนนะคะไม่มีบ้านจะไปไม่มีอะไรบางทีก็ต้องกลับไปต้องโทษอีก What started with one massage parlour has turned into 8. Each shop offering former inmates training, employment and a chance to start fresh. แม่คิดอยู่เสมอว่าถ้าเขามีอาชีพที่ยั่งยืนพอเลี้ยงตนเองได้แล้วนะคะเขาก็ไม่ไปทำผิดเลยค่ะ So all your workers have spent time in prison at some point? ใช่ค่ะพนักงานส่วนใหญ่นะคะก็เคยอยู่ในเรือนจำต้องโทษนะคะคดียาเสพติดนี่90% เลยนะคะ Women make up 14% of Thailand's total prison population. That's the world's highest ratio of female inmates. นั่งคุยกันบางทีเราน้ำตาร่วงเหมือนกันเขาบอกว่าแม่ลูกมันนี่ไม่มีจะกินน่ะอะไรที่คว้าได้เขาก็คว้าก่อนนะคะลูกไม่มีข้าวกินเนี่ยเขาขายยากันขายได้รู้ว่าจะติดมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าให้ลูกมีกินก่อน Why do you feel so compelled to take these women in? อยู่กับเขาอยู่อย่างเงี้ยมันความผูกพันมากกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งที่แม่ทำไปนะมันเป็นความสุขนะคะมันทำให้เราไม่ว่างวานแม่ไม่อยากเป็นคนแก่ที่นอนอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยจะเดินไม่ค่อยไหวแล้ว And nothing makes a mother prouder than watching her children succeed. ข่าวว่าเขามีตู้เย็นสักหลังหนึ่งเขาก็จะบอกเรานะคะมีทีวีสักเครื่องหนึ่งเขาก็บอกเรามีบ้านเขาก็บอกเราก็ดีใจ ใส่หน้ากากแล้วเหนื่อยอ่ะหรือว่าเราแก่นะ As much as Narawat loves giving back, she knows she can't do this forever. With such limited support for inmates and addicts, some question Thailand's approach to their growing drug problem. Does it feel like you're winning the war on drugs? เราไม่มีทางที่จะชนะสงครามของยาเสพติดได้อย่างแน่นอน เพราะปัญหายาเสพติดที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ในสังคมไทยหรือว่าประเทศไทยนี้เนี่ยมันซับซ้อนเกินกว่ามนุษย์ตัวเล็กๆไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนจะเข้าใจหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยมันเชื่อมโยงไปกับเรื่องของความเหลื่อมล้ำความยากจนและโอกาสในมิติต่างๆนะครับปัญหายาเสพติดมันเลยยังคงอยู่นะครับรัฐบาลไทยมุ่งแต่ป้องกันปราบปรามปัญหาแต่ไม่เน้นเรื่องของการป้องกันนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าน่าตั้งคำถามกับนโยบายส่วนตัวคิดว่าล้มเหลวฮะ But as a legal expert who's witnessed countless drug cases in Thailand,
Nathan Feeney is optimistic about the positive change this new law can bring. Not only will this benefit the tourists that come here from getting arrested and spending a major time in prison, it's also great for Thai people who could potentially be looking at prison sentences here. I'm excited to see what happens. I think it's a great experiment, and I hope the laws remain as they are now, these new laws. And I think it's going to be a great opportunity for other nations, including Australia, to see, okay, if Thailand can make this work, why can't we? And why don't we? And these are important questions for the Australian government to ask themselves, I think. Although the hardline stance has softened, it still hasn't yet disappeared. My advice right now for Australians visiting Thailand would be take it easy, don't fill your suitcase full of weed, that's still not okay. But if you want to have a smoke, just be responsible. Advice from the expert. That's right.